Бүгүн таксисттерде эле акбара аниктерин белетилер. Манна дагатан кулун тутар 12 күнүттен, Мосустар 13 күнүгер дери республика дүнөн солго сарактак болуу инспекциясынын тарыйтынан такси операция кылдылар. Тааттал угар жакускай хайскатнын лелер үс такси сулспата бар. Таттал ухугар 2017 сылтым югынан уапсая сүрбе түет сол бұғыланы тақсыбыд. Тердон түет кейі әтқаны шейтін ұлбыд, үз кейі сорма солланмыд. Бұй егер үз такси күттілақ сол бұғыланы тақсыбыд. Манттан еккете жону тахар көңілі суақ сопардақ масына сол сақылығар түбәспет. Дуқты көңілі суақ сопардал бәділер. Иті ұтары бейіға көмек үстағылы ұтылар, татыр үйін бар. Бұл кекерем баран ұжы хүйбі. Бүгінгі дағы хүйбі опыр тұтылына. Таттылы ғығыр жақуысқа етік көл маршрутынан сылджар үз такси сұлыспаты үлелер. Сәтті үй сәтті он сәтті такси сұлыспатын сопар Анатолий Андросов үлелебіте сәтті сыл бол бұд. Біліңе ердебілінден тахографтақ болан қайдақта ағары түргені қайынныр табылдыба тен білетер. Маны тағынан малы салы тенерге анал документарын ғаттыру түргетері болар ден санатын үллестер. Де барта мектетер оңылдар документы бұтан байтың оралады. Гайыға көрпілінде. Неделе әйнен болырлы нашы болады. Бұқұрдық суалғы сырақтайық болу инспекциятын үліхеттері таксилар жон ұлығыр құтталы суық өңгені оңаралдарын тұхығар үлелерін тұхай алылар. Парасковета Тарина Венекентивина Куров, Сақа телебидіне тәтті.